Una serie de tornados han dejado un rastro de destrucción en varios estados de Estados Unidos, con un saldo de al menos 26 personas muertas. Tennessee fue uno de los estados más afectados, con 9 muertes y numerosas casas y negocios dañados. Arkansas también sufrió daños significativos, con más de 2.600 edificios afectados y una persona muerta. Las escenas tras los tornados son desgarradoras, con casas destruidas, árboles caídos y escombros esparcidos por todas partes. Los equipos de rescate están trabajando incansablemente para ayudar a las personas afectadas y restaurar la electricidad en las áreas afectadas.